Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр. Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Алексей Зотиков. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Республикӑри сывлӑха ҫирӗплетмелли 327 лагерь ачасене йышӑнма хатӗр. Анчах та кӑлтӑксемсӗр мар. 1300 ҫын хутшӑнчӗ. Ялта чи лайӑххисем ятпа пӗрремӗш хут агроволонтерсен слечӗ иртрӗ. Тыл ӗҫченӗсене халалланӑ Раҫҫейри пӗрремӗш палӑк пулӗ. Сӑрпа Хусан чиккисене тӑвакансен комплексне утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче уҫма палӑртаҫҫӗ. Республикӑри хуласем ҫулсерен Раҫҫейри хула тӑрӑмне хӑтлатассине йӗркелесси проекта хутшӑнма пултараҫҫӗ. 2018-мӗш ҫултан пуҫласа 560 проект ҫӗнтернине палӑртнӑ. Кӑҫал тата 160 вырӑна тирпей-илем кӗртме планлаҫҫӗ. Унта Чӑваш Ен те хутшӑнать. Хальхинче ведомствӑсен йышӗнче комисси ларӑвӗнче Ҫӗрпӳ тата Пӑрачкав заявкисене пӑхса тухрӗҫ. Сӑмах май, ҫул иртнӗ ҫулсенче Етӗрне, Канаш, Улатӑр, Сӗнтӗрвӑрри, Куславкка, Ҫӗмӗрле проекчӗсем ҫӗнтернӗччӗ. Ҫӗртме уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче кирлӗ хутсене хатӗрлесе ҫитермелле. Кӑҫал икӗ район ку енпе тимлет. Пӑрачкав сали Сӑр юханшывӗнчен аякра мар вырнаҫнӑ. Кунта историпе культура объекчӗсем нумай. Музей, Александр Невский часавайӗ, Майоров купса ҫурчӗ тата ытти те. Ялта пурӑнакансен сӗнӗвне шута илсе кооператив урамне хӑтлатма шухӑш тытнӑ. Заявка хатӗрленӗ. Ку вырӑнта 14 архитектура ҫурчӗ. Пӗчӗккисен ыйтӑвне мала кӑларса вӗсем валли вӑхӑта усӑллӑ ирттерме вырӑн хатӗрлеҫҫӗ. Канмалли лапам та пулмалла. Ҫакна пурне те пурнӑҫлама малтанласа палӑртнӑ тӑрӑх 78 миллион тенкӗ ытла кирлӗ пулать. Унӑн пысӑк пайӗ федераци укҫи. 1589-мӗш ҫулта хута кайнӑ Ҫӗрпӳ те проект хатӗрленӗ. Вырӑнти ертӳлӗхпе халӑх мӑнастир тата икӗ чиркӳ патӗнчи лапама хӑтлӑлатасшӑн. Ача-пӑча паркӗ тата ҫывӑхри урамсем илемленмелле. Сад евӗр пулмалла вӑл. Палӑртнӑ вырӑна виҫӗ пая уйӑрнӑ. Кӑнтӑр пайӗнче ача-пӑча лапамӗ, пӗчӗккисем валли автомашинӑпа ярӑнмалли трасса тума палӑртаҫҫӗ. Садӑн ҫурҫӗр пайӗнче чиркӳ вырнаҫнӑ вырӑнта аллея пулать. Канмалли вырӑнсем хатӗрлеҫҫӗ. Ленин урамӗ патӗнчи вырӑнта вара информаци киоскӗсем, сувенир лавккисем пулаҫҫӗ. Урамӑн хирӗҫ енче хӑнасем валли машина лартмалли вырӑн тума палӑртаҫҫӗ. Палӑртнине пурнӑҫлама 70 миллион тенкӗ ытла пӑхса хӑварасшӑн. Ларӑва хутшӑнакансем икӗ районӑн та проекчӗсем хӑйне майлӑ интереслӗ пулнине палӑртрӗҫ. Анчах туса ҫитерменни те пур. Ҫӗрпӳсем ҫитменлӗхсене шута илсе проекта улӑштарнӑ. Пӗрех пӗр ыйту татӑлмасть. Хулара икӗ парка тытса тӑма мехел ҫитӗ-и? Пӑрачкавра вара хӑтлатма палӑртнӑ вырӑнта машинӑсене ҫӳреттерме чарсан аванрах пулмалла. Усламҫӑсене проекта ытларах явӑҫтарни те пӑсмасть. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев проектсене ырланине, анчах кӗске вӑхӑтра ҫитменлӗхсене пӗтерсе кирлӗ хутсене тӑратмаллине каларӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Юрий Марков. Ачасене йышӑнма хатӗр. Ҫуллахи тапхӑрта шкул ачисем хӑйсен сывлӑхне Чӑваш Енри лагерьсенче ҫирӗплетме пултараҫҫӗ. Ку тата ытти ыйтӑва тунтикунсерен республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ирттерекен ларура сӳтсе яврӗҫ. Кӑҫалхи ҫуллахи каникул вӑхӑтӗнче 37 пин ытла ача тӗрлӗ учрежденире хӑйӗн сывлӑхне ҫирӗплетме палӑртнӑ. Ҫав шутра 17 пине яхӑнӑшӗ хула тулашӗнчи лагерьте канӑва усӑллӑ ирттерме пултарать. Шкул ҫумӗнче йӗркеленӗ лагерьсенче 20 пин ытларахӑшӗ вӑхӑта хаваслӑ ирттерме май тупӗ. Ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен республикӑра пурӗ 327 канупа сывлӑха ҫирӗплетмелли организаци ачасене йышӑнмалла. Чӑваш Республикин вӗрентӳ министрӗ Дмитрий Захаров кӑҫалхи кану кампанийӗн хӑйне евӗрлӗхӗ ҫичӗ профильлӗ смена иртнипе, унта тӗрлӗ ача-пӑча общество пӗрлешӗвӗн 1700 пайташӗ хутшӑннипе ҫыхӑннине палӑртрӗ. Унсӑр пуҫне шыв пахалӑхне те пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Ачасен канӑвне сӑвӑс, шӑши, йӗке-хӳре пӑсмалла мар. «Звездный» лагерь патне пымалли ҫулсене ҫитес вӑхӑтра юсамалли ҫинчен те калаҫрӗҫ ларура. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев кашни муниципалитет ку ыйтупа яваплӑ иккенне палӑртрӗ. Ачасем канма киличчен мӗн пур хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвӗсене татса памаллине каларӗ. Авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗ тӗлне Чӑваш Енри 12 вӗренӳ учрежденине тӗпрен юсаса ҫӗнетме палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Ольга Алексеева, Павел Иритков. Илем салонӗ, ҫу кӑларакан производство, лавкка тата ытти те. Социаллӑ контракт пулӑшнипе виҫӗ ҫулта республикӑра 1600 усламҫӑ хӑйӗн ӗҫне пуҫарма пултарнӑ. Бизнес уҫас шухӑш пур пулсан мӗнрен тытӑнмалла? Патшалӑх кӳрекен социаллӑ пулӑшӑва епле майпа тивӗҫмелле? Ҫак ыйтусен хуравне усламҫӑсем валли йӗркеленӗ ҫавра сӗтелте пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те итлерӗ. Выртан каска мӑкалать, ҫӳрен каска якалать теҫҫӗ халӑхра. Ҫак каларӑша паян хӑйсен ӗҫӗсене ӑнӑҫлӑ аталантаракан усламҫӑсем те аван чухлаҫҫӗ. Малтан вӗсен тӗллев пулнӑ пулсан, халӗ вара тупӑш паракан ӗҫ. Анастасия Григорьева социаллӑ контракт пулӑшнипе ҫулталӑк ҫурӑ каялла хӑйӗн пурнӑҫне суту-илӳ ӗҫӗпе ҫыхӑнтарнӑ. Эп хам валли магазин уҫрӑм. Мана питӗ килӗшет ку ӗҫ. Ҫынсемпе ӗҫлетпӗр, ҫынсемпе калаҫатпӑр. Эп икӗ ача ӳстереп пӗччен, ҫавӑнпа мана кирлӗ пулнӑ ӗҫ. Илтрӗм ҫавӑн пек социальный контракт пирки, кайса пӑхрӑм, заявлени патӑм. Вара ҫавӑн пек ӗҫлесе-ӗҫлесе карӑм. Ӑнӑҫлӑ тӗслӗхсем тин ҫеҫ услам ӗҫне ура ярса пусакансене хавхалану кӳреҫҫӗ. Ӗҫре пысӑк ҫитӗнӳсемпе палӑрнисем тӗл пулура хӑйсен вӑрттӑнлӑхӗсене уҫса пачӗҫ. Хам ҫине ӗҫлени, паллах, питӗ килӗшет темелле ӗнтӗ. Ҫемьепе те, ачасемпе те вӑхӑт ҫитеретӗп. Хамӑн вӑхӑта хама кирлӗ пек майлаштарма пултаратӑп. Хам патне килекен хӗрсене йышӑнатӑп тата ҫав хушӑрах ачасем ман пӗчӗк вӗсемпе уроксем тума та ӗлкӗрме пулать. Социаллӑ контракт сахал тупӑшлӑ граждансене кӳрекен патшалӑх пулӑшӑвӗ. Тӗрев укҫине, услам ӗҫӗ-хӗлне, хушма хуҫалӑха аталантарма тата ятарлӑ ӑсталӑха алла илессипе ҫыхӑннӑ профессиллӗ пӗлӳ илнӗ ҫӗре яма май пур. Тӗл пулура кашни усламҫӑ ыйту пама пултарчӗ. Социаллӑ контрактпа тивӗҫнӗ пулӑшу хыҫҫӑнхи хушма ҫӑмӑллӑх мелӗсене еплерех илесси, кризиспа ҫыхӑннӑ йывӑр лару-тӑруран тухмалли ҫул-йӗр те кӑсӑклантарчӗ вӗсене. Ҫакнашкал тӗл пулусем ҫӗнӗ паллашусем йӗркелеме пулӑшнине те палӑртрӗҫ усламҫӑсем. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Сергей Емельянов. Раҫҫей ялӗ федераци проекчӗпе килӗшӳллӗн Чӑваш Енре агроволонтерсен слечӗ иртрӗ. Тӑвай районӗнче Упа кӗтесси кану базинче виҫӗ кун хаваслӑ уяв кӗрлерӗ. Слета пурӗ 1300 ҫын хутшӑнчӗ. Вӗсем пурте 18 ҫул тултарнӑ ялта пурӑнакан ҫамрӑксем. Ял хуҫалӑх предприятийӗн ӗҫченӗсем, тухтӑрсем, педагогсем, культура ӗҫченӗсем. Ырӑ пуҫару ҫӗршывра пӗрремӗш хут иртрӗ. Унӑн тӗллевӗ ял ҫамрӑкӗсен тата агроволонтерствӑна аталантарас енӗпе кӑсӑкланакан мӗнпур ҫынсен вӑй-халне пӗрлештересси. Ялта пурӑнма, ӗҫлеме, аталанма пултаракан хастарсем пуҫтарӑннӑ кунта. Вӗсене пурне те ял шӑпи кӑсӑклантарать. Ҫамрӑксене ӗҫлеме анчах мар, малашлӑха шанса пурӑнма тивӗҫлӗ майсем туса памалла. Шӑпах ҫак ыйтусене сӳтсе яврӗҫ те уҫӑ калаҫӑва пухӑннисем. Ҫамрӑк ял хуҫалӑх тата культура ӗҫченӗсем, тухтӑрсем, педагогсем республика Пуҫлӑхне тата министрсене тӳрремӗнех хӑйсене кӑсӑклантаракан ыйтусен хуравне илме пултарчӗҫ. Чӑваш чӗлхин шӑпи, ял хуҫалӑхӗнчи пулӑшу мелӗсем ытларах калаҫтарчӗ волонтерсене. Историсӗр малашлӑх ҫук. Слета хутшӑнакансем ял паттӑрлӑхӗ, фронта, Тӑван ҫӗршыва, Ҫӗнтерӗве ятпа хатӗрленӗ куравпа та паллашрӗҫ. Ӑна мухтавлӑ ентешсен ҫулталӑкне тата Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене чавакансене халалланӑ. Куҫса ҫӳрекен куравпа студентсемпе шкул ачисене те паллаштарӗҫ. Ӗҫлӗ калаҫу хыҫҫӑн агроволонтерсен слетне чаплӑ лару-тӑрура уҫрӗҫ. Ялта чи лайӑххисене Хисеп хучӗсемпе чысларӗҫ. Ял аталанӑвӗ ыйтӑвӗ вӑл президентӑн та, пирӗн те тӗп ыйтусенчен пӗри. Ҫак ӗҫе пурнӑҫа кӗртес тесе тӗрлӗ енлӗ программӑсене пурнӑҫа кӗртсе пыратпӑр. Ҫавӑнпа та, паллах ӗнтӗ, ял тӑрӑхӗнче пурнӑҫ пахалӑхӗ кунсерен самаях ӳссе пырать. Ҫакна кӑтартса парсассӑн, унӑн илӗртӳлӗхне кӑтартсассӑн ҫамрӑксем те ман шутпа тата тата хаваспах ял тӑрӑхне пурӑнма кайӗҫ. Ҫак ӗнтӗ, паллах, ял тӑрӑхне татах та малалла аталанса пыма май парӗ. Вот ҫакӑн пек тӗллевсемпе ҫак мероприятисене ирттеретпӗр. Малалла та, паллах, ӗнтӗ ҫак ҫак агрослета кашни ҫул ҫак вӑхӑтра ирттерме палӑртса хутӑмӑр. Уявра кашни район, хула хӑйӗн картишӗпе паллаштарчӗ. Ӗҫми-ҫими, сӗтел тулли. Ҫакна ҫӗр ӗҫченӗ хӑй аллипе туса илнӗ. Маттур та пултаруллӑ ҫынсем тӑрӑшнипе. Испробуйте наш батыревский хлеб, который приготовлен с любовью. Говорят, если попробовать наш хлеб, станешь настоящим богатырем. Богатырь пулаймастӑр точно. Кӗҫӗннисем аслисенчен вӗренсе пыни пӗлтерӗшлӗ. Хуҫалӑхра тин ҫеҫ ӗҫлеме пултаракан специалистсене патшалӑх та хавхалантарать. Ҫакна ҫамрӑксем шута илнӗ ӗнтӗ. Эпӗ ялта шутлатӑп юлма. Мӗншӗн тесен ял вӑл питӗ хисеплӗ, питӗ усӑллӑ. Вӑл ял вӑл ҫитерет пурне те. Пӗрремӗш хут. Ҫак агрослета Куславкка районӗнчен килнӗ. Пире питӗ килӗшет. Кунта нумай мероприяти. Интереслӗ, пысӑк мероприяти. Темиҫе кун иртет. Туслӑхлӑ пулма вӗрентет. Красноармейски районӗнче пурӑнакан Денис Посадский ҫӗр ӗҫне юратнипе фермер хуҫалӑхне йӗркеленӗ. Пысӑк тупӑш кӗре пуҫласан кунта ҫамрӑксем те туртӑнма пуҫланӑ. Пирӗн хуҫалӑхра 150 качака, 50 качакине эпир сӑватпӑр. Пирӗн сӗте паянхи кун пӗтӗмпех республикӑра чи чаплӑ сыр тӑвакан ҫын илсе сыр тума пултарать. Анчах та пирӗн ӗмӗтре пӗтӗмпех йӗркеллӗ пулсан, перспектива грантне ҫӗнсе илсен, эпир хамӑр та хамӑр Именкасси ялӗнче пысӑк ҫеҫ сыр тумалли цех уҫасшӑн. Эпӗ хамӑн яла малалла пурӑнма, аталанма пулӑшатӑп пуль тесе шутлатӑп. Ӗҫлеме ҫеҫ мар, тӗрӗс канма та пӗлмелле. Уҫӑ сывлӑш, таса апат-ҫимӗҫ, илемлӗ вырӑн. Ял туризмне аталантармалли майсем те Чӑвашра сахал мар. Тӑвай районӗнчи ҫӗр ӗҫченӗ ҫутҫанталӑк пуянлӑхне упраса хӑварса кану кӗтесӗ йӗркеленӗ. Шӑпах ҫак вырӑнта савӑнчӗҫ те агроволонтерсем. Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой. Ӗҫлесе ӗшеннӗ хыҫҫӑн агроволонтерсем кӑвайт умне пуҫтарӑнчӗҫ. Хаваслӑ юрӑ кӗвӗ шӑрантарчӗҫ, савӑнчӗҫ. Ҫапла майпа вӗсем кун тухӑҫлӑ та ӑнӑҫлӑ вӗҫленине палӑртрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Тӑвай районӗнчен Елизавета Цветкова, Георгий Кривошеин. Тӑвай районӗн кану бази ҫывӑхӗнчи анлӑ уй-хир канмалли кунсенче палаткӑсемпе, шӳрпе пӗҫермелли хурансемпе ялта пурӑнакан ҫамрӑксемпе тулчӗ. Кӑвайт умӗнчи хаваслӑ юрӑ-кӗвӗпе пуянланчӗ. Ялта чи лайӑххисем агроволонтерсен слечӗ анлӑ иртрӗ. Республикӑри мӗнпур районти яш-кӗрӗм ялпа ҫыхӑннӑ ҫивӗч ыйтусене малашнехи аталану ҫул-йӗрне ертӳлӗх командипе сӳтсе яврӗҫ. Ялтан условисем пулччӑр тесен ӗҫлеме, паллах, ял тӑрӑхӗсене аталантарса пымалла. Ҫак комплекслӑ ял тӑрӑхӗсене аталантарса пырас программӑпа паянхи кун пинӗ-пинӗпе кашни ҫул тӗрлӗ проектсем ялсенче хута каяҫ. Паллах, пӗр ҫулта пӗтӗм ыйтӑва татса параймастӑн, но ҫак 20-30 ҫул хушши нимте туман хыҫҫӑн эпир куратпӑр халь ял тӑрӑхӗсем пысӑк утӑмсемпе маларах кайса пыраҫ. И ҫамрӑксем те халӗненеҫ. Ялтан, ялтан тухса тара ҫамрӑксен шучӗ чакса пырать. Чӑвашла калаҫма вӑтанмасть. Кунта сӗре лайӑх япала тесе шутлатпӑр эпир. Кунта пурте чӑвашла калаҫ, кураҫ, савӑнаҫ. Ҫавӑнпа питӗ кирлӗ, усӑллӑ форум пуль тесе шутлатӑп. Слетра пӗр тан калаҫу форматпа иртнӗ тӗл пулусенче пуҫаруллӑ хӗрсемпе каччӑсем хӑйсен проекчӗсемпе паллаштарчӗҫ. Эп хам ялта ҫуралса ӳснӗ. Мана, конечно, пӗчӗкренпех веҫех ялти пурнӑҫ килӗшет. Ӗне те суса курнӑ, выльӑхсене те пӑхнӑ. Ну, халь выльӑхсем ҫук-ха. Ялта хулари пек пурӑнатпӑр ӗнтӗ. Мана ялти ҫут ҫанталӑк питӗ килӗшет, йӗри-тавра симӗс, пахчара ӗҫлеме те питӗ килӗшет. Ялта питӗ лайӑх пурнӑҫ, чун канать ялта. Тӳресем Чӑваш Республикин министрӗсем. Вӗсем ялта юлас кӑмӑллӑ ҫамрӑксене пур енлӗн пулӑшма хатӗррине палӑртаҫҫӗ. Ман темшӗн ялах чун туртатчӗ, ҫавӑнпа та эпӗ Малана шутланӑ пулнӑ, вӑхӑт ҫитсен каялла килетӗп тесе. Вӗренсе пӗтерсен ҫавӑн пекех пулса тухрӗ. Пӗтӗм республики ҫынсене кунта пуҫтарӑнса пӗр-пӗрне пӑхаҫҫӗ, пӗр-пӗринпе паллашаҫҫӗ, туслашаҫҫӗ. Ҫавра сӗтелсенче никама та кичем пулмарӗ. Грант илес шухӑшлисене паха проект ҫырса хатӗрлеме, финанс пӗлӗвне ӳстерме вӗрентрӗҫ. Юлия Соловьева та малашне проект ҫырса хӑйне тӗрӗслесшӗн. Ҫемьесене пулӑшас шухӑш ҫуралчӗ. Мӗн те пулсан шутласа кӑларас килет. Ку форум питӗ усӑллӑ. Ыйту пама пулать. Тенӗ ыйту паратӑп та ман ыйтӑва хуравлаҫҫӗ. Ман тата нумайрах интереслӗ шухӑшсем ҫуралӗҫ. Шутлатӑп, ку мероприятие малашне те тумалла. Мӗншӗн тесессӗн пысӑк настрой, энерги илме юрать. Тӑвай район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Владимир Михайлов хӑй те 17 ҫул хулара пурӑннӑ. Тӑван тӑрӑхра хӑйне тупма, район пурнӑҫне пысӑк хӑвӑртлӑхпа аталантарма тӗллев лартнӑ вӑл. Ял хуҫалӑх отраслӗ питӗ пысӑк анлӑн аталана пуҫларӗ. Ҫакна эпир хамӑр район пирки калас пулсан, пӗлтӗр социально-экономический соревнование иртрӗ. Ытти районсем хушшинче 35 пин гектар ҫӗрсем хушшинче пӗрремӗш вырӑн ҫӗнсе илтӗмӗр. Малалла ӗҫлеме тӗллевсем пур, малаллах ҫамрӑк аталантаратпӑр. Уҫӑ сывлӑшра пухӑннӑ ҫамрӑксем тӗрлӗ спорт вӑййинче тупӑшрӗҫ. Волейбол, канат туртса мала тухма тӑрӑшрӗҫ. Хӗрлӗ Чутайран килнӗ пикесен ушкӑнӗ вара туризм енӗпе ӑмӑртрӗҫ. Пӗрремӗш хут пулин те ҫак спорт тӗсӗ кӑмӑла кайнине палӑртаҫҫӗ вӗсем. Ну, ытларах пире ҫӳлелле хӑпарма йывӑртарах пулчӗ ӗнтӗ. И хӑш-пӗр мӗнӗсемпе усӑ курма лайӑхах пӗлеймарӑмӑр. Пирӗн ку испытани пӗрремӗш пулчӗ. Эпир ҫӗнӗ команда, пурне те хутшӑнса курас килет. Ҫынсам тунине эпир те тӑватпӑр пуль тесе шутларӑмӑр. Кӑвайт ҫинче пӗҫернӗ пулӑ шӳрпине, тӗтӗмленӗ аш-какая вара нимӗн те ҫитмест теҫҫӗ слета пухӑннисем. Ҫакӑнта килсе ҫӗнӗ паллашусем, ҫӗнӗ ҫынсемпе паллашас килет. Интереслӗ вӑйӑсем выляса хамӑра аталантарас килет. Малашне те ирттересшӗн. Вӑл тухӑҫлӑ ял ҫамрӑкӗсене пӗр лапама пухма пултаракан пӗлтерӗшлӗ пуҫару иккенне палӑртрӗҫ унта пухӑннисем. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Анна Центовская, Сергей Емельянов, Бахтияр Велиев, Павел Иритков. Сӑрпа Хусан чиккисене тӑвакансен ӗҫ паттӑрлӑхне халалласа Куславкка районӗнче асӑну комплексӗ ҫӗклеҫҫӗ. Вӑл тыл ӗҫченӗсене халалланӑ Раҫҫейри пӗрремӗш палӑк пулӗ. Ӑна утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче уҫӗҫ. Строительство ӗҫӗсемпе Чӑваш Ен ертӳҫи Олег Николаев паллашрӗ. Хӑватлӑ техника кӗрлени таҫтанах илтӗнет. Ӑста, яваплӑха туякан строительсем вӑр-вар ӗҫлеҫҫӗ. Кафе-ресторан, хӑна ҫурчӗ пулмалли пӳлӗмсенче вак-тӗвек ӗҫсем ҫеҫ юлнӑ. Ӑшӑ, шыв, электричество кӗртнӗ, стенасене шуратнӑ. Ӗҫсене вӑхӑтра туса пӗтерме шантарнӑ строительсем ҫанталӑк улшӑннине пӑхмасӑрах ирӗн-каҫӑн ӗҫлеҫҫӗ. Комплекс тавра плитка, бордюрсене хурса пӗтернипе пӗрех ӗнтӗ. Халӗ йывӑҫ-курӑк лартма ҫӗр хатӗрлеҫҫӗ. Готовимся к благоустройству. Хӑтлӑх кӗртессипе ӗҫлеме хатӗрленетпӗр. Курӑк, йывӑҫ тӗмӗсем лартӑпӑр. Чӑрӑш, хыр, каштан. Ун хыҫҫӑн вак-тӗвек ӗҫсем юлаҫҫӗ. Уява хатӗрленме пуҫлатпӑр, объекта уҫма. Хатӗрленӳ ӗҫӗсем лайӑх шайра пыраҫҫӗ. Объекта вӑхӑтра утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗ тӗлне туса пӗтеретпӗр. Куславккари астӑвӑм комплексӗ республикӑри илӗртӳллӗ те хӑтлӑ вырӑнсенчен пӗри пулӗ. Каҫхине те ӑна ҫутатса тӑрӗҫ. Ҫавӑнпа та иртен-ҫӳрен кӑнтӑрла ҫеҫ мар, каҫ кӳлӗм те аякранах курма пултарӗ ку вырӑна. Ӑна Раҫҫей карттине те кӗртнӗ. Вӑл туристсен йышне те ӳстерме май парӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев патриотла воспитани парас енӗпе ҫамрӑксене валли пуҫаруллӑ ӗҫсем йӗркелесе яма тӗрлӗ сӗнӳ пачӗ. Эпир мӗн пур вӑй-хӑвата пӗрлештерсе, халӑх йӑли-йӗркине, нимене тӗпе хурса Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене тунисене пуҫ тайса асӑну комплексне тӑватпӑр терӗ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ. Малашне те ҫапла килӗштерсе ӗҫлессе каларӗ. Ӗҫ-хӗлпе паллашнӑ ушкӑн астӑвӑм комплексӗн строительствипе кӑмӑллӑ пулчӗ. Ҫитес кунсенче вӗсем ҫак вырӑнтах пуҫтарӑнма калаҫса татӑлчӗҫ. Тыл ӗҫченӗсене сума суса тунӑ комплекс тавра йывӑҫ лартӗҫ. Республика кӑларӑм валли Куславкка районӗнчен Елизавета Цветкова, Георгий Кривошеин. Вӗсен ачалӑхӗ Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин ҫулӗсене лекнӗ. Урамра выляса ҫӳрес вырӑнне вӗсем аслисене пулӑшнӑ. Елчӗк районӗнчи Ҫӗнӗ Пӑва ялӗнче ҫуралнӑ, халӗ Шупашкарта пурӑнакан Николай Кадышев та вӗсен шутне кӗрет. Вӑл вӑхӑтсене аса илсен халӗ те куҫҫульленет сумлӑ ватӑ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи пуҫланнӑ чухне Николай Кадышев тӑватӑ ҫулхи ача пулнӑ. Ҫӗртме уйӑхӗн 22-мӗшӗ пӗчӗк Кольӑн асӗнче юлман. Ҫапах та ашшӗ вӑрҫа кайнӑ куна вӑл питӗ аван астӑвать. Вӑл пулса уже хӗлле юр ҫунӑ, лашапа лаша кӳлнӗ картишӗнче уже тӑрать, кӗтсе тӑрать. А как раз ҫав вӑхӑтран те аттепе Пирӗн ҫывӑх тӑвансем пӗрле те кунта аттене ӑсатма килнӗ. Вӑл питӗ йывӑр япала. Только астӑватӑп, что атте куҫҫуль тӑкса йӗрет. Вот ҫавна питӗ астуса юлнӑ ҫав япалана. Атте вӑрҫа кайсан пирӗн пурнӑҫ самай йывӑрланчӗ, сӑмахне малалла тӑсать Николай Петрович. Кадышевсен ҫемйинче пилӗк ача ӳснӗ, виҫӗ хӗр тата икӗ ывӑл. Чи кӗҫӗнни вӑрҫӑ пуҫланиччен икӗ уйӑх малтан ҫут тӗнчене килнӗ. Колхоза кӗмен ҫемьене ҫӑмӑл пулман. Пахчара мӗн ҫитӗнтернипе ҫырлахса пурӑннӑ. 43-мӗш ҫулта пирӗн анне суккӑр пулса юлчӗ. Апат-ҫимӗҫ ҫитмен, вӑл, наверное, пӗчӗк ача пур, ӑна ҫитерес пулать мӗн те пулин. Апат-ҫимӗҫ ҫитменнипе вӑл, наверное, апат-ҫимӗҫне хӑй ҫимен те пуль. Пире кӑна ҫитернӗ пуль вӑл. Вӑрҫӑ ҫулӗсенче пӗрмаях ҫиес килнине каласа парать Николай Петрович. Ҫулла уй-хирсене ҫумланӑ. Мӗнле курӑкпа апатланма пулать, хырӑм выҫҫине ҫавна ҫисе ирттерсе яма тӑрӑшнӑ. Нимӗн те тиркесе тӑман. Николай Кадышев ыраш кӗпҫипе тӑтӑшах апатланнине калать. Пӗчӗккӗ кӑна ӳснӗ чухне тымарне ҫиме юратчӗ. Вара только хуппине сӳмелле. Если хуппине сӳмесен ҫилсессӗн, вара кунта ытлашши ҫунтаратчӗ ҫапла. Ачапча пӗлмен те ӑна. А вара леш ӳссессӗн, ҫакӑн пек ӳссессӗн, чечеке лариччен, вара ҫав тунине ҫиеттӗмӗрччӗ. Ҫӗнтерӳ кунне Николай Петрович астумасть. Ашшӗ вӑрҫӑран таврӑнни вара халӗ те куҫ умӗнчех. Ҫӗнӗ ҫӗр улмие хырса ларнӑ Кольӑна урамра вылякан ачасем ашшӗ килнине пӗлтернӗ. Каспа уксахласа туя ҫине тӗрӗннӗ атте анать, аса илет вӑл. Николай Петрович хӑй те тахҫанах ашшӗ, аслашшӗ пулнӑ. Ҫапах та сакӑр ҫулхи ывӑл ача ашшӗпе тӗл пулни ӗмӗрлӗхех унӑн асӗнче пулӗ. Чӑваш Ене асамлӑ таса Турӑ Амӑшӗн пиҫҫиххийӗ ҫитнӗ. Шупашкарта вӑл ҫӗртме уйӑхӗн виҫҫӗмӗшӗччен пулӗ. Ҫу уйӑхӗн вӑтӑрмӗшӗнче ӑна Ведени соборне илсе килнӗ. Республикӑн тӗп храмӗнче вӑл икӗ кун пулӗ. Ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче ӑна Пукрав Татьяна чиркӗвне куҫарӗҫ. Пиҫҫиххие Раҫҫее 2011 ҫулта илсе килнӗ. Вӑл вунтӑватӑ хулара пулнӑ. Ҫав ҫулах пиҫҫиххин пӗр пайне Питӗрти Хусан чиркӗвне яланлӑхах упрама панӑ. Хӑтлӑрах та илемлӗрех те Чӑваш Ен туристсене илӗртекен регион пулмалла. Ҫак тӗллеве пурнӑҫа кӗртме Рунӑ ҫулӗ проект май парать. Унӑн маршрутне йӗркелес енӗпе республикӑра малалла тӑрӑшаҫҫӗ. Турӑ тата сывлӑх рунисемпе ҫыхӑннӑ лапамсем хӑш тӑрӑхра пулӗҫ тата вӗсене мӗншӗн ҫавнашкал ят панӑ? Кун пирки пире малалла Юлия Адюкова тӗплӗнрех каласа парать. Рунӑ ҫулӗ туризм маршрутне Чӑваш Енре 13 район центрӗ кӗнӗ. Проектпа килӗшӳллӗн кашни тӑрӑхӑн хӑйӗн палли, руни пулмалла. Сӑмахран, вӑрманлӑ, юхан шывлӑ тата таса шывлӑ Йӑлӑмри тавралӑха сывлӑх тесе ят пама шухӑшланӑ. Улатӑр тӑрӑхне истори пулӑмӗсене шута илсе Турӑ куҫӗ тесе палӑртнӑ. Унта сӑваплӑ вырӑнсемпе ҫыхӑннӑ туризм маршручӗ пулӗ. Рунӑ ячӗсем ахальтен мар чӑвашла янӑраҫҫӗ. Чӑваш чӗлхи вӑл носитель информации. Ҫав ҫак ҫӗрӗн информацине калать. Кам пурӑннӑ, мӗнле пурӑннӑ, ҫавсене веҫех калать вӑл. Ҫав чӑваш чӗлхине хутӑштарсан ҫак рунический путь текенни ҫине тата вӑйлӑрах пулать вӑл, тата пулӑшу пулать. Халӑха туристсене килме пулӑшать. Рунӑ ҫулӗ проекта малалла аталантарма ҫитес вӑхӑтра туристсен пӗрлӗхлӗ порталне тата интерактивлӑ хула навигацине йӗркелеме палӑртаҫҫӗ. Ҫак мероприятинче чӑваш символӗсене усӑ курса мӗнле туристсене хамӑр пата чӗнсе вӗсене мӗнпе интереслентересси пирки нумай калаҫнӑ. Ҫавсене чӑваш символӗсене тӗрлӗрен хуласем тӑрӑх пайласа палӑртса хӑварни питӗ интереслӗ пек туйӑнчӗ. Туристсемпе нумай тӗл пулатпӑр, калаҫатпӑр, вӗсене хамӑр тунӑ япаласене сутатпӑр. И вӗсемпе калаҫнӑ чух ытларах чӑваш культури ҫинчен каласа пама тӑрӑшатпӑр. Тӗл пулӑва туризм тытӑмӗнче вӑй хуракансем, истори ӗҫченӗсем тата Чӑваш Ен аталанӑвӗшӗн тӑрӑшакансем хутшӑнчӗҫ. Рунӑ ҫулӗ проекта ҫӗнӗ шухӑшсем кӗртес тесе малаллах тимлеме палӑртаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Анна Центовская, Игорь Зверев. Чӑваш Республикин наци вулавӑшӗн пуҫарӑвӗпе 2015-мӗш ҫултанпа «Нарспие вулатпӑр» пӗтӗм тӗнчери проект иртет. Ҫак проекта 29 ҫӗршывран тата 45 хуларан 120 ытла ҫын хутшӑннӑ. Раҫҫейпе, Китайран, Францирен тата ытти патшалӑхран унта хӑйӗн пултарулӑхӗпе паллаштаракан нумай. Кӑҫал та ҫак пуҫару ака уйӑхӗн 25-мӗшӗнче старт илнӗ. Эсир те авӑн уйӑхӗччен унта хутшӑнма пултаратӑр. Константин Ивановӑн «Нарспи» спектакльне лартнӑранпа 100 ҫул тата ҫак хайлав тӑрӑх опера хатӗрленӗренпе 55 ҫул ҫитнӗ ятпа йӗркеленӗ наци кӗтречӗ Константин Иванова халалласа Чӑваш Республикин наци библиотекинче курав уҫӑлнӑ. «Нарспие вулатпӑр» проекта Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев, республикӑри культура министрӗ Светлана Каликова та хутшӑнчӗҫ. Пуш уйӑхӗн вӗҫӗнче хӗвел пӑхрӗ ӑшӑтса. Силпи чӑваш ялӗнче юр илчӗ васкаса. Тусем! Сӑртсем хуп-хура юрӗ кайса пӗтнӗрен. Тухать курӑк ҫӑп-ҫӑра хӗвел хытӑ хӗртнӗрен. Ешӗл курӑк хушшинче сап-сарӑ чечек ӳсет. Аслӑ Силпи ялӗнче Нарспи ятлӑ хӗр ӳсет. «Нарспие вулатпӑр» проекта хутшӑнакансем хӑйсен ӗҫӗсене электронлӑ адреспа Чӑваш Республикин наци вулавӑшне авӑн уйӑхӗччен ярса пама пултараҫҫӗ. Ҫак хыпарпа кӑларӑма вӗҫлетпӗр. Эпӗ вара Алексей Зотиков сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен. Чипер юлӑр.